Moskva şаарында такси кылып эмгектенип жаткан менин жердештерим, бир туугандарым. Жалпы таксилер сиздердин урматыңыздарга төмөндөгү чыгарма гүлдө сааттары белек болсун. Манайыңыздарды бир аз болсо да көтөрүп алыңыздар. Yarıyorsalar simapağım, Moskvada taksi kılıp çarçadım. Gaylerdi görgönümde dirildi, ay kan basımım kötörülüp çarçadım. Kebiröler cüröt eken gül bolu, taksistler kor bolduk kokül bolup. Sağınganda apamdı, sağınganda atamdı. Dağıgança jürüm kor bolup. Migrantты kalaganday kalçadı. Men ter alat senin tapkan akçаңды. Kayda var sanış bilbeymin. Hey ayla jokton berem oşol akçаны. Kebiröler jüröt eken gül bolup. Biz taksistler kor bolduk kokül bolup. Sağınganda atamdı, sağınganda apamdı. Dağıgança jürüm kor bolup. Bardığыңыздарга ден соолук каалайм.